Gihikay na karon ang mga papilis aron maaprubahan ang tinguha nga mamahimong usa ka basilika ang simbahan sa Dakbayan sa Mandaue. Ang report ni Nico Sereno. Sukad sa dugayng katuigan na himong sentro na sa pagtuo sa mga Katoliko sa Mandaue ang ilang simbahan ni Senior San Jose. Tuig 1999 na deklara kini nga usa ka national shrine halad sa patron sa Dakbayan. Nagbinugtong kini nga titulo sa tibok nasod alang kang St. Joseph. Karon, gikan sa pagka-national shrine, buot nga mas i-elevate pa ang pag-ila sa makasaysayanong simbahan. Gisugda na karon ang proseso aron madeklara kining usa ka minor basilica. Napahibaw na sa maong tinguha ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ug dunay inisyal nga komunikasyon sa Vatican. Pasabot sa parochial vicar, nakadawat na silag tubag gikan sa Roma sa mga rekisito nga angayang tumanon. Una, ang deklarasyon. Naglakip kini sa documentary requirements sama sa kasaysayan sa simbahan, petisyon gikan sa obispo ug mismo ang nulla osta o approval sa CBCP. May mga improvements na sab nga gihimo karon sa shrine. National shrine meaning giila sa nasudnon nato nga panagpundok sa mga lokal nga simbahan dinhi sa nasod. Importante ng maong simbahan. Being a national shrine, it's an affirmation from the national level. Kita nangayo ta og atong status is a minor basilica. Now it's not just the national church or the Catholic Bishops Conference who grants that, it's the Holy See. Gipasabot ni Father Raimonde, pabilin nga damgo nga mamahimong basilika ang parokya ug nagkinahanglan sila sa abag sa tanang sektor. Mao kini ang gikampanya sa simbahan ug gani gipahibaw na nila ang maong damgo ug pagpasabot niini pinaagi sa social media account. Makahimamat ni San Jose, daghan og madasig sa iyang maanindot nga kinabuhi ug daghan ang mapanalanginan sa iyang amahanon nga mga pangaliya alang natong tanan. Maunay atong tuyog tumong sa atong pag-apply. Kung maaprubahan, kini na ang mamahimong ikaduhang basilika dinhi sa Sugbo human sa Basilica Minore del Santo Niño. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.